In God we trust. You made the right decision by coming to church today. We welcome you to the house of the living God, the house of the Father, the house of the Son, the house of the Holy Ghost. We believe that it's your time and we believe that it's your season. You're not here by mistakes. We are here because God wanted you here. No. You're not inconvenienced to be in this building. God wanted you here. It's not by mistake that you are under a prophetic voice. It's because God wanted you under a prophetic voice. Jesus is still Lord. We lift the banner of heaven upon this ground. We celebrate Jesus alone over this ground. We lift Jesus alone on this ground. All glory belongs to Jesus. Siyamazi futhi siyamdumisa. Siyamazi futhi siyamphakamisa. Yena yedwa fanele ukubongwa. Yena yedwa bela fanele ukuphakanyiswa. Bakhona abanye oNkulunkulu sazikhethela thina ukudumisa inkosi yamakhosi. Akhona amanye amakhosi kodwa sakhethe yodwa, sathi siyophakamisa yona ihlele esihlalweni sobukhosi. Akhona abanye kodwa asifuna yena. Basikhomba abanye, basikhomba abanye oNkulunkulu, kodwa thina basithi ngcwele sisuke sisho yena, basithi ngcwele sisuke sikhombela. Abafowethu, akunankinga, sizama nokunye nje, size naloko nje ukuthi bangadunyiswa abanye kodwa nje sidumisa yena. Umhlaba bangadumisa okunye kodwa sidumisa yena. Akunandaba-ke noma siyafa noma siyazingelwa uma sisho lento, kodwa siyoqhubeka sisho sithi yena yedwa kumele aphakanyiswe, yena yedwa, yena akakho omunye, siyophakamisa yena. Sivumelana namakherufi, sivumelana namaserafi, sibele sithi ngcwele. Asisho ngoba bayasho, sisho ngoba kunento evumayo ngaphakathi. Yaloko khasakayo, kunento evumayo ngaphakathi. Isho nje uthi ungcwele, ungcwele, hlala esihlalweni sobukhosi. Uyabusa empilweni zethu, uyabusa emakhaya wethu, uyabusa ndawo zonkana, kubusa yena. Nabangakholwa boze bakholwe, nabangavumi boze bavume, nabasengakaboni boze babone ukuthi ungcwele, ngcwele, ngcwele. In the name of Jesus, isn't it clear? Before we get ahead of ourselves, let's preach. First Samuel chapter number 3, verses number 19. First Samuel chapter number 3, verses number 19 to 21. I believe I'll preach what God wants me to preach. Nothing else, only what God wants me to preach. Somebody deliver us. Somebody read for us, please. Kakusa ate. Kadre. Okay, read. Samuel wokuqala sahluko 3 verse 19. USamuel wakhula, uJehova wayenaye, akawisanga phansi nelilodwa lamazwi akhe. Qhubeka. Wonke uIsrayeli kusukela kwaDani kuze kube seBerisheba wazi ukuthi uSamuel uqinisiwe ukuba abe ngumprofeti kaJehova. My God. uJehova waphinde wabonakala eShilo, ngokuba uJehova wazibonakalisa kuSamueli eShilo ngezwi likaJehova. Siyambonga uNkulunkulu. Can I read in English, please? This is one of the most powerful scriptures we'll ever read this year. For The Lord was with the Samuel Lord was with someone as he grew up, as he grew up. and he let none of his word fall to the ground. The word was with Samuel as he was growing up. The Lord was with Samuel as he was growing up. The father of growth was with Samuel as he was growing up. The creator of the world was with Samuel as he was growing up. You see, growing up could have happened. Growing up was happening to other people who had no God, who served foreign gods. But there had to be a distinction when it came to Samuel the prophet. The writer said now, this particular man amongst the other men is different. He said now, this man grew and he grew up, but the only difference is God was with this man as he was growing. God was moving with this man as he was growing. God was ordering the steps of this man as he was growing up. God was catering for the needs of this man as he was growing up. God was speaking to this man as he was growing up. God was visiting this man as he was growing up. God was whispering messages to this man as he was growing up. God was with this man as he was growing up. Bese ngitshela ukuthi siyafana. Bese ngitshela ukuthi siyafana. Asifani. Come on, when bonakala esontweni bakanti uyadlala. And God is moving with you. I'm not just growing up. I am growing with God. So kunabanye abakhulayo kodwa wena ukhula noJehova. Izinto ezowenzeka 10 years from now, lento ezoletha umehluko ukuthi wena ukhule nobani. Kanze kwethu angizelanga okuningi, ngizele lokho nje. Bathi the Lord was with Samuel as he was growing up. So the growing up season was going to happen. Either way, bekangakhula neparish, angakhula no chef, angakhula nabelusi. Kodwa because he is supposed to be a prophet, God made sure that he became something like a sacrifice to the church. Because he was going to be a voice of God, he was kept in church. Ngoba uyakhulumela uNkulunkulu, kumele ukukhula kwakhe kube phambi kwaNkulunkulu. Ena man, ngiyakubona wena usindiswa sumdala. Ukhulele kwenye indawo. Nabo 10 years from now okunye vele okukhuluma siyovele sisho sithi akakhulelanga enkosini. Uyayizwa mos leyo nto? Akakhula, thina sakhulele enkosini. Azathi uDavide sayinqelebeleni lento yokukhonza ubaba. So lokho okubona empilweni zethu manje ukubona ngoba sakwemukela. So nawe manje sewenzela igeneration yakho. Bathi siso sinje nje nje ngoba umama wakhulela esontweni, ngoba ubaba wasikhulisela esontweni. But the Lord was with Samuel as he was growing up. So the battles Samuel didn't fight because he was with God. There were certain conversations Samuel never had because he was growing with God. There are people that never came into contact with this particular person because he was growing with God. There are trends amendlula uSamuel because he was growing with God. There are news uSamuel angawezwanga because he was growing with God. There are things he never touched because he was growing with God. Yabo wena ubhizi uyabalisa, uyabalabala ukuthi lokho amnako nalokho amnako nalokho, kanti ukhohlwa ukuthi ukhula noJehova. Ukhohlwa ukuthi ukhulela esandleni sikaJehova. Ukhohlwa ukuthi ukhuliswa uJehova. Wena ubona umuntu okubona every day uJehova. Lo abamfunayo wena uhamba naye. Lo abamkhuphukela intaba wena uhlale nawe. I wish I had my people here. Lo abamfostelayo ukuze bamuzwe wena uhlezi umuzwa every day. Abekho lapha. Le lo abahlabela izingoma ukuze bezwe iphimbo lakhe wena umuzulela usendlini. Umuzi ungathandazanga ngoba indlela yakho inoJehova. Uhambo lwakho lunoJehova. Impilo yakho inoJehova. Bagijimisa abantu kumzwa wena umuzwa uyihambela. Uthi uthini manje baba ngoba ukhula nawe. Abanye bayanikela kuze bamuzwe, wena wazinikela umuzwa every day. The Lord was with Samuel as he was growing up. My business is not just growing, it's growing with God. Ngako ngeyiwe. Yavalwa amanye amabhizinisi abanye abantu, eyakho ngeyivalwa. Why? Angithi le yakhe ikhula noJehova, ayinabugebengu kuyo, ayinabugebengu, ayinabuthakatha, ayinamuthi. Le nto yenza noma ngathiwa isiloke ethi noJehova, noma ngathiwa inezimpi, kodwa uJehova ukhona. Noma ngathiwa kuneyinkulumo kule nto, kodwa uJehova ukhona. Noma ngathiwa kunenhlamba ezisakhula, into engichazayo ukuthi ngikhula ngisesandleni. Phela ngakudala sifile mina nawe. Into esenza ukuthi singafi ukuthi kunoJehova, sikhula noJehova. Abantu bethu ngakudala babhizi ngama-drugs, kodwa nganqoba, bakhula phasi esandla sikaJehova. Ingane zakwethu ziyathathwa, iy'ngane zabantu ziyakidnapwa, ingane zabantu. Eyakho ingane ayikazi yakidnap. Bachaza ngapha nangapha, ubuya nalady emsebenzini, akusingoba uhlakaniphile, ingane ngoba zikhula, zikhulele esandleni sikaJehova. The Lord was with Samuel as he was growing up. The Lord was, oh, but there was Eli there, but the Lord was also there. The presence of a father on earth, a mentor on earth, an advisor on earth shouldn't remove God in the equation of you growing up. Ngingayini nithola obaba basemhlabeni bese niyamsusa uNkulunkulu. Nithola ama-mentors bese niyamsusa uNkulunkulu. USamuel wathi ane-mentor, wasibona isikhala sikaJehova. Abekho abantu bami la. USamuel wathola abanye abasebenza kule sonto, wathola abanye abasebenza kule nkambo, kodwa wathi, "Ngiyambona lo ozoholayo, kodwa noJehova ngiyamfuna abe khona kulokukhula kwami." The Lord was with him. Into ofuna uyibuze yona noma uzibuze yona ukuthi ubani uhamba nami? After sobukile ukuthi kule taxi yakho kunabantu obajwayele, abafundile, abanemali, abanezinto, abanento zabo, funa bese uyabuza ukuthi ukhona uJehova na? Ngiyazi ukhona nala. Ube nalento leyo phumzela ngaphakathi kwakho, ngiyazi ukhona lana na, ukhona lana na, ukhona lana, ukhona lana. So ngingaba sekhaya elithakathayo noma elithakathwayo noma elithakathiwe, kodwa as long as God is there, ukuthakatha ngeke kumthinte. Ngingaba sendaweni la kunezimpi khona each and every day, kodwa angeke kwenzeke ngilimale because God is with me. Ngingaba semndenini la kufa khona abantu left, right and center, I don't fear death ngoba uJehova ukhona. Angazi ngikhuluma nobani la. Awuhambi wedwa noJehova, baba, awusi wedwa unoJehova. Awuhambi. Bayafeyila eklasini, kodwa wena ngeke ufeyile. Uthisha ngasho ukuthi niyofeyila nonke, ubatshele ukuthi as long as I'm part of this class, I will excel. As long as you are part of this citadel, you will not fail. The devil is a lie. Noma ngayini obhekane nayo, ngima nawe mina emagameni athi ukhona uJesu, ukhona uNkulunkulu, unawo uNkulunkulu osisinawo, ukhona futhi uyakhona. Abekho ngapha ngoba bazongizwa ngapha. Ngithi ukhona futhi uyakhona. He is able. He's not just available, he is also able to do exceedingly abundantly and above everything ongakuyibone, uyithandazele futhi uyicabange. Angazi ufunani kuJehova. Maye khona, nolwandle liyamlalela. Maye khona, nesimo siyamlalela. Once God is present in a place, yonke into engakivele as predicaments iyathula mase kukhona yena. I introduce the atmosphere of God over your life, the presence of God over your life, the power of God over your wataku. NoNkulunkulu wayekhona, kukhona lokho kukhona, kodwa naye ngathi na ungahamba nalento nje ethi ngethemba uJesu, ngethembe yena ngoba ngihamba naye. Baze bakubuza ukuthi ukwenza njani lo, bathathe ngithemba uJesu ngoba ngihamba naye. Ya. Basifungele thina, ngane zakwethu. Ningasibona sime phambi kwenu ngenkathi kuyadlalwa, sifungelwe thina, kodwa ngichaza ukuthi sikhula naye. Yabasibalela amalanga bathi lento lethi ngaphela noma engawunika, kodwa into engichazayo ukuthi sinaye. Hayi Nkosi yami, angaze ngikhuluma nobani lana. Le mpilo uyoyiwina njenge-Pirates, angewukole bakhona bawushayela bona abekho ngaphambili ngapha. Le mpilo leyo uyoyiwina njenge-Pirates. Ngithi mina angeke ube lokho ulwa, bawushayela bona. I prophesy over your life, they will be doing whatever empilweni yakho, kodwa kuyafana ne-own goal. Bathi bakuvalela kanti bakuvulela, bathi bakuvalela kanti sebayaku kanti sebakuvulela. Kona ngikhuluma naye la, anginendaba ukuthi awujabule, kodwa into engichaza ukuthi bayaphonsa, kodwa bakuphonsile kuyosebenzela wona. Bakufaka bakufakayo, kodwa lokho abakufakile kuyosebenzela wena. Nothing will work against you this season. Ayikho into eyosebenza against wena this season. Somebody say, "I'm growing with God." How are you? I'm growing with God. Ah, siyakhula nje enkosini. Ya, amaphutha sisazowenza, sazokhuluma into ulimale wesaba, kodwa siyakhula, sikhula lenkosi, sihamba nenkosi, siyakhula Nkosi yami. Okunye siyokusho vele kungabi right, ya mawuhlalisa in the community kungabi right. Oh, kodwa Nkosi yami, sicela lowo musa ngoba sikhula nenkosi. Ya, asikhuli nenyawuphe, asikhuli nama-drugs, sikhula nenkosi. Asikhuli nesikhwama, sikhula nenkosi. Sikhula sesandleni sikaJehova, sikhula sibanjwe uJehova. Ya, sinamaphutha vele sizowenza phambi kwakho futha, kodwa nje okumele ukujabulele ukuthi sikhula nenkosi. Asikhuli nebhodlela, sikhula nenkosi. Asikhuli nesikhwama, sikhula nenkosi. Asikhuli baba namagobonga, sikhula nenkosi. Yebo, I understand, kwesinye isikhathi nawe uyozibuze lo mfana wathatha amagunya okukhuluma kanje. Ungakhathazeka, yasikhula nenkosi. We will grow until ungasazi ukuthi umfana lena. Ngeke siyiyeke ba, siyobizwa ngabafana kodwa ngeke siyiyeke, siyobizwa ngabantu abahlaza kodwa ngeke siyiyeke. Ingani? Ngoba sikhula. Samuel grew and the Lord was with him. Mina into engifuna uyifune ukuthi ube noJehova nje. As long as I have God, I'm okay. Hamba nobaba, hamba nobani. So he grew with God. So growing with God, it means now there are grounds you will never reach because God is blocking you from reaching them, not because he hates you, but because they will go against your growth. Khona la ufisa ukufinyelela khona ungasafiki, hayi ngoba ungenawo amandla okufika, but ngani? Ngoba lo okukhulisayo ubeke ibarrier. Ungayibona lento kodwa ngeke ufike kuyo. Why? UJehova ubone kungekho right ukuthi ufike khona. So okunye ngeke sikuphathe, hayi ngoba kungaphatheki. Ingani? Ngoba lento esiyiphethe iyoba contaminated masingaphatha ezinye izinto. So okunye ongenako akusingoba uJehova angenako. Ingani? Ngoba lokho yinto kuphambana nalento ufuna ukuyibamba. Okunye ungaboni singakakuphathi uthatha sik-afford, siyak-afforda, but we are restrained by God. Abekho ngapha. We are restrained by uJehova sibambayo. Ngasinako, ngasiyiko, yes, ngasiyakwenza online okwenziwa ngabanye abantu, kodwa ubaba bathi cha, wena awukwenzi lokho, onjengawe akakwenzi lokho, obizelwe kulo hambo lolo akakwenzi. Singa-afforda okunye kwakhona, but uJehova lo wathi cha, wena awukwenzi. Mangabe uyakhona ukubamba wena, so uyakhona nokubamba umuntu ofuna ukuma endleleni yakho. Ngabathi asikho isikhali esilolelwa abangcwele esiyophumelela. No weapon formed against you will ever prosper. Why? So kona uJehova uyabayeka abalole le ndaba angayilola, kodwa batshele kahle angeyifinyelele kuloya ngoba ungumntanama. Sothi njengoba bamba wena, uma ungabambeka, lento engabe ingakubulala, ekufanele ngabe yakubulala, ngeyisakubulala ngoba ubambekile. Futhi nalo obhizi ngawe uJehova uyombamba. I stand as a prophet. Bonke abemendleleni yakho bayobanjwa uJehova this season. God will expose them this season. God will fight with them this season in the name of Samuel grew in the Lord, in the presence of other people, but also in the presence of God. Ngiyakufunda lokho ngikufunda la, kodwa ngifundiswa na uJehova. So ngiyasibonga isifundo sakho, kodwa kunokunye phezulu kwalesifundo sakho, into ngiyifundiswa. Uthi ngiyabonga ngelusile, kodwa khona umelusi omkhulu kunabanye abelusi ongaphezulu kwakho, uJehova. So now ufuna understand, uma ukhula noJehova ke, oh, uyakhula. Ngiphinda futhi lento, mawukhula noJehova kwamele wenze njani? Ungabe idwarf kanti uhamba noJehova. Ungakuphathi lokuthi ngikhuliswa uJehova, kodwa still ukhulumiswa kwedwarf, ukhulumiswa komuntu ongekho right, ukhulumiswa komuntu ongakhulanga in the level yakamoya. You are immature, emotionally unstable, unstable actually. Ngiyacela, khula ba indlela inhlakanipho yakho. Ufuna ubona ukuthi ukhula noJehova ya, kungabi izambatho zangaphandle, kube umuntu wangaphakathi oshoyo nezambatho ngaphandle. Ya, singabuki ingubo ngaphandle kanti lingaphakathi lakho libolile, limoshekile. Ukukhula noJehova, indlela yokugqoka kwakho iyasho ukuthi ngikhula nobani, ngikhuliswa ubani, uJehova. There are things we no longer do, we no longer say, because sikhula noJehova. Yazi kunamanye ama-conversations I no longer participate in because ngikhula noJehova. Uyangitshela nje ubaba, "I didn't anoint you to argue with people. I anointed you to break yokes, not to argue with people." Your problem is you want to argue with everyone who is presenting another notion and narrative. No. Your greatest mission is not to argue, it is to break yokes. Help people understand God, help people see God, help people love God, help people to be led back to God. Okunye noko ofunayo futhi uyamhola, ongafuni angeke umhole. Noma ungeza nesifundo esijule kanganani, uyothi noma kubuka kusize kuhle kwesiliphi sasemakuleni, ungakhathazeka. Wena uhamba nala kuJehova kuthumele kubona. Ngeke uhole abantu abangaholeki, ngeke weluse abantu abangeluseki. Abangeluseki bayeke baphondle, kodwa laba abakuzwayo nabayifunayo lento iphethe, bamba bona. Wakhula noJehova. Shothi mayakhula noJehova, ukukhuluma ukufundiswa uJehova, kuhamba kule ndlela ukufundiswa ubani? But umfundisi, uNkulunkulu sezulwini, thina semhlabeni. Umkhulisa njani umuntu emhlabeni kodwa sezulwini? Ngakho ke bese banobo Hebrews chapter number 13, Bible ithi abanye, they have entertained strangers while they are entertaining angels. They didn't know they entertain angels as they are entertaining strangers. What am I trying to say? I'm trying to say abanye bantu uNkulunkulu ababeka empilweni yakho akusinje bona abantu, ingelozi ezivela ezulwini. They are angels of the season to help you. uNkulunkulu usebenzisa bona to help you and lead you to another level. They may appear as men, but they carry in them a celestial level, divine assignments that will change your life. Abanye abantu ohlangene nabo empilweni abafani nabantu oyophinda uhlangane nabo, ngoba bavela ezulwini. There are people you meet only once and ungaphinde uhlangane nabo. In the book of Daniel, chapter number 1, there is a man there I love by the name of Ashpenaz. Ashpenaz is the only jailer or warder or someone who is in position in Babylon who was given the mandate ukuyokhipha oDaniela, oMeshaka nabo Abednego phakathi ku-prison, wabakhiphela ngaphandle, wabafundisa. There are people like Ashpenaz in your life. You may be in a land of exile, but kube khona abantu abafana nabo Ashpenaz abawukhipha la uSathane akuvalele khona. Kunabanye abantu abasende uJehova just to help you out of a situation. But uJehova nje into akuconnectesele yona nabo, i-connection yenu, it is to take you out of exile. We are not just human beings. Abanye bethu sizele nje ukuzokukhipha. Mangabe usilalele, ungabona ungaphuma kule nto ekuhluphayo. Mangabe wamukele le nto esikutshela yona, ungaphuma kule nto ekuhluphayo. Njengoba siya nje Friday ya, siyokhipha imindeni, sikhipha amadoda, sikhipha abafazi, sikhiphe abantu abasha, abantu abafundayo la uSathane abavalele khona. Kule all night prayer sithi angeke ivalelwe iphola, ngeke ivalelwe iSouth Africa, sikhona. Ngeke babanjwe abantu, sikhona. Ngeke bafa abantu, sikhona. Ngeke babulawa ama-drugs abantu, sikhona. Siyabakhipha namhlanje. Mina ngawuhlangane nabo, uqhubeka kube njalo. As long as you receive lento engunikeza yona, my monkey will work in your life and it will change your life. I prophesy as a prophet. Le jele abakuvalele kulo, uyaphuma namhlanje. Somebody shout, "I'm coming out." That's God. Wakhula, bese iBhayibheli, because wakhula phambi kwaJehova, alikho nelilodwa igama elawela phansi. Sho ukuthi mangabe umake sure ukuthi igama elivela kuJehova aliwi futhi aliweli phansi, naye uyomake sure ukuthi yonke into oyikhulumayo ayiweli. So listen to every word akunikeza yona, then kuyoba right empilweni yakho. Joshua 1 verse number 8, somebody read for us, please. Every word, ungathathi leli likuchazayo, every, ungathathi leli likujabulisayo, every. Verse number 8, funda. Joshua 1 verse 8: Le ncwadi yomthetho mayingasuki emlonyeni wakho, kepha wozindla ngayo imini nobusuku, Bese wenzani? Ukuba uqaphele ukwenza njengakho konke okulotshiwe kuyo. Konke, hayi okunye okuthandayo. Ungahlala phansi. Hayi, bese kuyenzakalani? Sorry, Constance, ithi makulalela kuyenzakalani ukuze? Ngokuba lapho uyakuhlahlamelisa indlela yakho, uphumelele kahle. UJehova uyohlahlamelisa indlela yakho. Funda ngeEnglish. UJehova kuyakhanya mawulalela into ezishoyo. Ungathi amen ngoba sishumayela lokho okuchazayo wena. Uthi amen kuyo yonke into ayikhuluma uJehova ngezwi lesiprofeti. Ungathi amen ngoba soze ungathi kumnandi manje bagudla umakhi. Uthi amen nakule part egudla wena. Ya, uqaphelisisa ukuthi yonke into abayishoyo uyayilalela futhi uyayibamba. Ungayibambi ngoba sebathi thatha nabo. Bamba yonke into. Nabathi amen nabanye, wena uzwa ukuthi ngazi ukuthi sekugudlwa mina manje, thani amen nawe, ngoba uJehova ukubeke kule ndawo ukuze uyizwe leyo nto. Funda linto ngeEnglish. Do not let this book of the law. Uyezwa ukuthi akuthiwa this page of the law, akathiwa this line of the law, akathiwa this chapter of the law, kuthiwe this book of the law, le ncwadi yani yomthetho. Depart, qhubeka. Depart from your mouth. Meditate on it day and night. Yazi ukuthi mnandi kuphi lento? It says make sure that this book of the law don't depart from your what? But it will never be in your mouth if it has not been in your mind. Ngishiya namhlanje. Lithi at the abundance of the heart the mouth speaks. Ngeke phela, ngeke kwenzeke kuthiwa into uyikhipha emlomeni ngingayifaki la. So lento ufuna ngiyibambe ngengqondo bese ngiyikhuluma ngani? Ngomlomo. So if I have not read the word, how will I speak the word? Ngiyikhuluma njani izwi ngingakalifundi, ngingakalilaleli? Our biggest issue is sithatha lokho ikagogwana okubekwe ko TikTok, lokho amavesana ku3 oku4, sikhohle ukuthi kunencwadi. Akasho ukuthi bawuyobamba ivesi elilodwa, Jeremiah 29 verse number 11, uthe manibamba lencwadi yomthetho yonke lencwadi, hayi nje isiqeshana esichaza wena, yonke lencwadi. Shothi umzalwane ufuna ayifundise yena ukufunda iBhayibheli. Shothi umzalwane uzondla yena mama kuwa ngezwi likaJehova. Angeke kwenzeke ke thina sikuspoon feed izwi every day. Wena kuya ngawe ukuthi ufunda uGenesis, ufunda uDeuteronomy. Lento ibala kuwe, ukukhula kwakho kudeterminwa nguwe. Uhamba noJehova, uhamba nobani? Qhubeka, linda. So that you may be careful to do everything written in it. Yabo ukuthi into esihlula ngokulandela into eseBhayibhelini, silandele into eshiwo ngabantu, ukuthi asilazi iBhayibheli, asilazi izwi lakhe. Lithi so that you can be careful, or rather so that you can be in a way yokuthi uzibambe ngaloko okubhalwe kulona. Uyakwazi okubhalwe ezwini. Abanye baquote iverse, abalazi nokuthi iverse noma iquote ozicabangele yona. But no, what a motivational line, powerful. It's a scripture, but they will never hear it because they don't read scripture, they don't know scripture. Then uyoyibamba kanjani, uyithibe kanjani, uyilawule kanjani impilo yakho engenalo izwi? Ngiyangizwa mos? That is why izwe linamandla kwendlula thina bantu basezweni. Usho njalo Jesu uthi amadodana asezweni ahlakaniphe kwendlula abantwana benkosi. That's a problem. It means they read the Bible more than us. If you have an enemy, it means the enemy knows more than you know, so that they can defeat you. For the enemy to take you down, they have to study what you have studied, then find the loopholes in lento, kulento wena obelievela kuyo, so that they can bring you down. So they are studying the Bible more than us. That is why when there are debates, nabantu abangakholwa bazi kangcono, they cite scripture. Thola bazalwane bahlala ubhatata la, bangakhona ukukhuluma because they have never read the scripture, but the enemy knows the scripture more than umzalwane. That's a fault efuna siyilungise sibazalwane. And God will help you to love the scripture. God is restoring a hunger to read scripture. Njengoba ubuka ama-movie kangaka, ubaba uyokunikeza lento yokuthi ufakwe izwi, ubambe izwi, uhambe nangani nangeziqhubeka lindo. Then you will be prosperous and successful. Uyazi ukuthi enye yezimpumelelo hlangahla phansi, enye yempumelelo yakho uyazi ukuthi kuphi? Isekubambela izwi likaJehova. Lithi you will be prosperous mawulazi ini izwi. Uyothandazelwa ngoba bonke abafundisi kungenzeki next. Kanti lo hlobo lwempumelelo yakho lu directly connected to you knowing the word of God. Lithi masuyazi le ncwadi, then you will be prosperous in everything that you do. Uyazi ukuthi enye impumelelo ibanjwe ukuthi awulazi izwi. What if now eyakhe impumelelo idinga izwi and wena ulifuna ukulifunda, ulifunda mawusesontweni kuphela, nakhona le verse abalishoyo. Yabona ukuthi uyobambeleleka empilweni uze uthi vele uNkulunkulu akangithandi kane ukunikeze izwi wena, that's your code to your prosperity. Ubhashe yonke into ebhashwayo, ugeze ngayo yonke into egezwa ngayo, uyenze yonke into eyenziwe esontweni, ukhohle nje izwi, ukhohle nje scripture. Lithini ivesi lakho olaziyo wena? What's your favorite verse in the Bible? Hlukana no Psalms 23, uJehova umelusi wami. Ngiyeke ku Psalm 23. Hlukana no John chapter number 14. Angisho ukuthi mavesi angenamandla. Mavesi akhulunywa ngo wonke umuntu osemhlabeni. Asengifune lakho besides John chapter number 14. Inhliziyo zenu mazingakhathazeki. Khona ngimi nikholwa baba. Ngifuna elinye manje. Find your own chapters, find your own books in the Bible that you will connect with. Find your own characters in the Bible that you will connect with. Then you will be prosperous. You will search for prosperity everywhere. You will attend every prophetic masterclass. Ingashintshi impilo yakho ngoba kungenzeka i-masterclass yakho yizwi. Ngiyaniyela. uJeremiah, kuJeremiah 23 ukhuluma amagama, uyazi uthini uJeremiah? Athi izwi lakho Jehova lifana nehama. Kusho uJeremiah. Uthi izwi lakho bani ke Jehova lifana nehama, aphinde athi lifana nesando. Uyangizwa mos? Ukhuluma indoda la emaziyo. 29 23 verse number 29 athi izwi lakho lifana nani? Nehama. Bese uphinde uyabuya athi izwi lakho lifana nomlilo, lifana nefire. Two dimensions of the word of God, fire and another one is the hammer. The word of the Lord is like fire. So base ngilibambile, the prosperity ilethwa ukuthi uJehova ngomlilo wakhe ushise yonke into engayivala le prosperity. So now there is what we call fire, a dimension of fire that can come with the man of God, but there is also a dimension of fire that is to come with the word of God. So cabanga ke mase kuthiwa wena ufunda izwi nomfundisi uza nefire eza nayo because of fasting, prayer, purity, nayo igcwele izwi. The fire enginayo mayihlangana neyakhe ifire, amadimoni angaphila njani? Yabo ukuthi certain demons alinde ukuthi umfundisi noba on fire, nawe ube on. Abekho labantu, nawe ube on. That's good. Now, so izwi la Jehova lisebenza ngendlela ezahlukahlukene. So fire itself, the word is fire now, it deals with what cannot be seen with natural eyes. Izwi la Jehova malingumlilo, lidila nento ongayiboni ngehlo lenyama. Lidila ngalento umuntu angagqoka kahle kodwa uyafa ngaphakathi, uyasha ngaphakathi, uyakhala ngaphakathi. That's the fire of the word. So uSathane makathi ungalifundi izwi, usuke afuna ukuthi ubuke kumuhle ngaphandle kodwa ube ufa usha futhi ngaphakathi. What do I mean by saying izwi lilwa nento engabonwa ngehlo lenyama? Hidden sin. Kunesono kwazi ukusifihla, uzusifake lapha kuma hidden album efonini yakho. Sona sakho sibeke lapha, amavidiyo akho akhohlakele wabeke lapha ku hidden album efonini yakho. Uyazi na ukuthi isono sakho leso? There are videos abantu bangathatha ifoni yakho lapha kuma hidden folder, ila wabeke khona. Abanye safika ama computer kwakuyi folder phakathi kwe folder, azakha ama folder 1000. So la kukhohlakala uzo give up uthi akuna next, kanti uyazi ukuthi ku 100 step ila kuvela khona inkohlakala. Angazi ngikhuluma nobani. So the fire of the word helps you to delete those files. Lo mlilo kaJehova ukwenza ukuthi udelete ama relationships angekho, angaveli kuJehova, angekho kulo line uJehova abeke kuwona, ngoba kunabantu oqoqa nabo wazi kahle ukuthi uJehova akabafuni empilweni yakho, but bafihla. Ubalahle, ubabeke, bafake ekhwaphena, but the word of God has the fire to burn those kind of relationships, invisible bondages. Kunezinto ezisibambile, sibanjwe ngeminye imimoya, but angeke sibreak out if the word is not preached in the dimension where it will appear as the fire of God. Kunento abanibopha ngayo ekhaya, baprofeti banganithandazela, ningafasta, ingahambi, but when the word it assume the position of fire in your life, invisible bondages avele ashe. Same time, spiritual contamination. Kunabantu egcina uhlangana nabo, usho ukuthi ba-powerful, kanti bayichasa lento yabo, bagizile ngoba ubona una-discernment, bagcine bakufakela izinto spiritual. You're contaminated. Awufasti lana, you go to the word, peruse your Bible, then the word will assume a position in a dimension of fire. Noma engayini uthandazela umfundisa okhohlakele, lezwi malingena lishisa yonke lento leyo ekhaya. Ukhulele ekhaya lakhona kuhlatshelwa amadlozi, kuhlatshelwa abanye unkulunkulu, lento leyo has contaminated your spirit, but the more you read the word, iyasha lento. Iyo lento yenza bogogo kuthiwa kulolabo abangaboni emehlweni, umbona athatha ama-four eyes wakhe, akhanyisa ikhandlela, abheke kanjena. They have lived long because they understand the fire dimension of the word. Lezwi lishisa noma engayina. Bagule bonke abantu ekhaya, kodwa ugogo hlala ezwina, angaguli, isithandazelo uye waya. They have understood ukuthi enye contamination isuswa ukungena kwezwi. Manje masontweni kuyangenwa, awulazi nevesi elifundiwe. Nasingathi siyaphuma njengoba bese ngibuza ivesi elifundiwe, bantu abayazi yonke leyo nto, abakabhali nokubhala phansi, kanti the power of the word activates a fire dimension. Izinto ey'bekwe usathane empilweni yakho will start to melt. Internal corruption, kuyenzeka kube ne-corruption la ngaphakathi, ukhohlakala unobuso bomuntu oright, ukhohlakale unesimo somuntu oright. Isizulu sithi ayihlabi ngakumisa. Yabakhona abanye abantu bemungazuthi they are holier than thou, they are pure than the purest silver, kanti ngaphakathi they have corruption. But the more they imbibe the word, they receive the word, they take in the word, the internal corruption iyahla. Singakhomba bosopolitika, kodwa nathi sikhohlakele ngaphakathi, kunento esiyibeke ngaphakathi, and abafundisi nobangasibeka izandla, singalifundi izwi, angeke isuke lento. Izwi eliyoshisa lento elangaphakathi. Umona ngeke siwukhiphe ngokubeka isandla, umona ususwa yizwi eliwusiphula ngaphakathi. God gives you his heart, God gives you his mind, God gives you his spirit. Umona nomhobholo ususwa ukufunda. Babalekela iBhayibheli ngeke ndawo yoba ikholwa elinomona, yoba ikholwa elinenhliziyo embi, lithandaze kodwa lithakathe. Why? There is internal corruption. Nako kunye demonic deposits. Once you start reading the word, yonke into ehlanyelwe usathane, noma engathiwa kusebusuku, mawuvuka ekuseni ufunda ivesi, angisho ukuthi ulirecite, ulivule iBhayibheli lakho, yeah, deliberately and intentionally so, usivulele iBhayibheli lakho ulifunde, konke yenzakalayo. Noma ngathi ebusuku bovakashelwe utokoloshi, lezi zinto ezifakwe ngotokoloshi sigcina sisebenza empilweni zethu, ngoba sivuka ekuseni from the dream, asikwazi ukuvula izwi. Demonic deposits are erased, eradicated by the word of God. Ngeyisuke lento unless you have the word of God. You have prayed kakhulu, but the word has a work empilweni yakho. Sebenzi wezwi nje ukususa into efakwe usathane ulele. Wena nje uphakelwa kangaka uma ulele, lama deposits afakwa usathane ngeke uprofethe nangawo. Why? UJehova uyobayisusa lento ekuseni. Nale ndaba ukuthi usathane ufakani mangilele, kodwa mangivuka kumele azi ukuthi the word will remove it. Izwi lakhe liyoyisusa lento in the name of secret works of darkness. Izwi as fire lisusa umsebenzi kasathane malingena njengomlilo nje. Yabo lento secret, abanye abantu bamsebenzela usathane, bathi basebenzela uNkulunkulu, but secretly basebenzela usathane. UJudas bekahamba noJesu asebenzela usathane, angenwe na usathane, abuswa usathane, kodwa wasebenzela futhi wasebenza duzane noJesu. Ngacathi abantu abaduzane nami, abahamba nami, bonke bayakholwa, abanye abakholwa, banemimoya. Ningangibalekeli, ningangibalekeli. Ngizwile sekasigudla lapha esontweni, akazibone yena kule all night prayer. Angisho njalo, laba baholi laba. Father, help us. Yeah, Father, help us. Mina sengiyibonile lento, mfundisi, njalo nje makashumayela ngiyasola ukusebenza duzane naye. Ungalimali. Come, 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 ungalimali. The word will come in now to remove secret works of the enemy. Yeah, secret works. Usathane uyasebenza ngabantu bahamba nabantu abakhulu. Yeah, uyenze uhambe nabantu abakhulu, ugange, utshontshe uhambe nabantu abakhulu, ubhaqe phasi kwabantu abakhulu. Mina nginenkinga ke ngoba the more uhamba nami uya-exposeka. Yeah, the more uhamba nami, mina ngazi ukuthi nginjani. The more uhamba nami uzibonela wena ukuthi yazini la. Hayi pho, ungazi ukuthi le nto engiqashe ngayo lana iyangishiya. Ma sinomlilo thina kaJehova, sinomlilo. Ngenzeka ileya yakho osifihle ngayo asiyakayiboni manje, but the more uhamba nathi. Yeah, immediately even a rock will respond to the fierce flames of fire. I am a flame of the cedar. Noma singahamba nawe, okwamanje useyifihlile, namatshe ayophekeka, namadwala ayophekeka, abayifihlile bawubonakala. Yeah, I serve a God who reveals more motives before he releases mantles. That's the God I serve. So when the word comes in as fire now, noma engayini oyenzela uSathane, ivele yambuleke ibe sobala. Hebrews 12 verse number 20, 29, ithi, "For our God is a consuming fire." When the word enters as fire, it burns away what flesh cannot remove. Kunento ozamele yona ukuyisusa ngenyama yakho nangey'ncwadi ze-psychology, ze-philosophy, ze-therapy, yangahambi. The more you read the book, izwi likaJehova, le nto iyasuka. Mina ngendaba ukuthi uyifunda njani le nto, kodwa funda. Nangabe uthi ufunda uGenesis ungawu-understanda, funda umahubo. The more ufunda lezwi, izwi likholela kwelinye, izwi likholela elinye. Indaba esebhayibhelini zimnandi kakhulu than le nto esiyibukela lapha kumabonakude. Phose ngabiza igama lesiteshini, oze bangivale, kanti ngifuna bangirekhode one day. Jesus, help us. Burns everything. It purifies motives. Umuntu ohamba nezwe, ama-motives akhe aba right. Your motives will be alright ohamba nezwe, ungabe nama-ulterior motives. Yeah, ungabe nama-secret desires usetshenziswa uSathane. Hamba noNkulunkulu, hamba noprophet osetshenziswa uSathane, noma motives akukhohlakele, noma kunikela ulandela umnikelo, bonikelela ngani awulandela, noma khishwa imali ulandela umnikelo. So ukulethe hustling boyfriend yakho ngapha. I am a prophet, but I'm also a dentist. I don't know how to repair tooths or teeth, actually. Into engiyazi kahle ukuthi kodwa kwa remove ngiyakhona. Sanibona. Abanye shale hamsa likhulu la Shoprite, i-right khona lapho ungayi-understand. The word ignites dead altars, or actually altars. Yeah, thi umsamo wakho awukho right. Angisho nomsamo wabantu abafile mina, bafa bafaka ama-skinny jean. Ngikhuluma ngento ephilayo mina. Khuluma ngomsamo wakho mina ushisa impepho, funa ungazi ukuthi ningabhema intuthu lapho kungikhani bakhuluma labantu. Khuluma ngalo msamo lo. Mina ngikhuluma ngomsamo kaJehova, the altar of the living God, the altar of the living God. Altar befile ekhaya, umthandazo obufile ekhaya uyabuya ube revived when you read the word. Kulula ukuthandaza ngogcwele izwi, ungagcwala iy'nkinga, ugcwale izwi. It's easy to pray when you are filled with the word of God. We will pray for people, Lydia, ukuthi bavuseleleke, bangavuseleleke ingani ngoba balifundi izwi. Yebo, sibalalele abafundisi, kodwa bese siyaya nasezwina. Let's also read the water, the word. The word in the dimension of fire revives spiritual passion. Kunomunye ngeke eze all night prayer, uthi uyagodola, kodwa emjumeni uyojuma emkhukhwini. Umkhukhu uyabanda, ngihleli kuwo for years. Khukhu uyabanda. Umuntu ayemjumeni uyombatha ingubo kaSpiderman, nendoda yakhe nesifutshana ungathi isifuba sejuba, iya nayo izaqile. Bayolala lapho, bezwa amakhaza ashaya ngelinye ishidi, nalo ishidi lasesama, kunuka icathulo lapha. Yayi, kodwa athi ngeke ngiye all night prayer. Hey, ayikhathazeli, ngiyangangazela. Yay, come to God. When you read the word, spiritual passion na, yeah, into zakamoya uyazithanda, iyakujabulisa into ekhuluma ngombuso, iyakujabulisa into enezwi likaJehova phakathi. Into engenayo uJehova ivele ikukhiphe nje, awubi right. Your system rejects anything that doesn't have God in it. Now, okunye izwi elikwenzayo, I know you love this part. It exposes hidden enemies. Izwi livele expose nje hidden enemies in a higher level English, ngoba phela kwakhokhwa lana, bazali bami bakhokha. Covert kind of enemies, they will be revealed. La enemies ama chameleons, ya ahleka nawo ngoba la ungasuka phambi kwabo baveza ukuthi bayizitha zakho. Uvele usho nawe ukuthi, "Hey, ngathi ngiyamuzwa lo akekho right." But once you read the word will tell you how a secret enemy operates, how a secret enemy maneuvers, how a secret enemy speaks, how a secret enemy manipulates you, because you read the word. Ya, mina ngeke ngihambe nomuntu ngingamuzwa kahle. Mangabe ungibona ngihamba naye kanti uyabona ukuthi angimuzwa kahle, bowazi ukuthi sengimlungisela ibhodo lakhe levolcano la siyomfaka khona kwenye ilava lapho siyomshisa khona. Sihamba naye kodwa siyamaza. Hawu phela, mawubona imvu ihlangene emhlanganweni wamabhubesa, noma kungahlekwa, bowazi ukuthi isapha. Noma ungabona igundwane emhlanganweni wamakati, noma ningakhulumisa kwekati, ihlekiso kwekati, ubowazi ukuthi amakati aneplan. Nami njalo-ke, I'm a mongoose in a sphere infested by snakes. I'm not a snake, baba. Mina ngiyisilwane esidla inyoka, ngaze ngikubone ukuthi inyoka. Noma ngahamba nawe, ungesabi. As an eagle, I know uthi khona la ngiyakhona ngewusurvive, siyodila nawe somewhere. I take you to a high altitude, uyozube right. The word exposes hidden enemies. Uhambe nesithi ungasibona, uhamba nomprofethi. It means now there are dimensions of deliverance that counseling cannot solve. Kuyophela imali, kuphela ama-thousand, hlala nama-therapist babebhizi bathi, "Forgive yourself, forgive yourself, you will be all right." Angikho right, kudala ngazi-forgive. Come back to another meeting. Le nto idinga izwi. The entrance of the word bringeth forth light and it bringeth forth understanding. There is a level of deliverance counseling cannot solve, intelligence cannot explain. There is a level of deliverance that medicine cannot reach, but one genuine encounter with the fierce word of God can annihilate it instantly. Enye into ingasuka same time. Wangabamba izwi lithi kwalethwa abagulayo, he spoke his word and they were all healed. One word, every sickness and condition was healed. One word, not a song, not prayer, but one word, kwahlukaniswa yonke into, yasuswa. I stand as a prophet. May the word solve your life. May the word sort your life. May the word fix your life. Where medicine could not reach, the word will fix it. Where intelligence could not explain, the word of God will fix it. In the name of Jesus. Then we enter another dimension now. A dimension of the hammer of the word. Izwi laNkulunkulu. Lesikhathi selini liyisando, liyihama, liyihamla. Yeah, izwi laNkulunkulu liyenzeka libe yini? Yeah, now, so it means now, if it's a hammer now, the word of God now becomes an instrument of force. If I deal now, but the hamula idila nezinto ezidila now. Oh, bangizwa labantu. So, uNkulunkulu mase aqedile ngawe. Yizwi leli ungafunda Psalms 23. Uyangizwa mos? Only Psalms 23. But one dimension of Psalms 23 is a fire. Another dimension of Psalms 23 is a hammer. So now when it's a hammer, it's now a force or an instrument of force. Jehovah manje uthi ukuvuleka ngenkani. Ngoba ufunde izwi, awuthandazanga, awuthandazelwanga, awufakanga ngisho namafutha. Ah ah. Wafunda nje lezwi olifundile liba yi-force, liba yi-source of impact, liba yi-tool and instrument of demolition. Ishaya lento ibhidlize kwasani. Kuyafa okuphambi kwakho okungakabekwa uJehova. Because you are reading the word, it becomes a hammer that demolishes structures that were built by the enemy. The word itself. Izwi lilo, awukafasti. Usefunde nje izwi. So now imagine, Constance, when I have the word, I have fasting, I have prayer, I have worship. Lento esiba yiyo, ilento esizoba yiyo kule online prayer le. Because before kungena uprophet, kusuke sekushumayela abanye abantu, kwahlabela abanye abantu, i-atmosphere iyapreparewa, kwathandazwa abanye abantu. Mangifika mina nezwi lesiprofetho, ngizwa nehama, noma ngakwavala ubani. Angazi uvalelwe kuphi, angazi uvalelwe ubani, kodwa indonga ziyodilika. In the name of, kuyoqhekeka namadwala. In the name of.